à la terre. Fleurissez, beaux lilas, et vous, charmante rose, au souffle gracieux des zéphyrs caressants, livrez avec amour de vos fleurs demi-closes les parfums ravissants. L'air est chaud, le ciel bleu, tout renaît et s'anime. Un vague enchantement remplit tout l'univers. Chaque chose a sa voix murmurante ou sublime, chaque être ses concerts. Grenade, étale au jour ta parure enflammée. Rose, du vert laurier, couronner les rameaux. Et toi, belle orangée, que ta fleur embaumée, par les amants, par les vierges aimées, forme d'épais berceaux. Ô terre, enivre-toi de joie et d'allégresse, car la vie et l'amour débordent dans ton sein. Ton brillant époux, le regard te caresse, belle et parée, ainsi qu'à ton premier matin. Quand la main du Très-Haut te lança dans l'espace, et qu'œuvre magnifique où brillait sa splendeur, dans les champs éthérés tu vins prendre ta place, devant les cieux ravis qui t'admiraient en cœur. Les siècles ont en vain mesuré l'existence, des empires cédant leur pouvoir immense. L'homme, ton roi d'un jour, trahi dans son orgueil, se voit du trône en vain jeté dans le cercueil. Les générations naissent, grandissent, tombent, leurs lois, leurs monuments, leur mémoire succombe. Rien ne peut t'attrister. Souriant la mort ainsi qu'à la naissance, tu sais que Jéhovah, dans sa magnificence, t'a donné la puissance de toujours enfanter. Du temps qui nous emporte et joue avec nos vies, loin de subir la loi, tu le vois ramener tes saisons rajeunies et renaître pour toi. Qui dirait, admirant ta robe de verdure, et tes vallons fleuris, et tes riants coteaux, et les fleuves d'argent, et tes mers dont les flots t'embrassent comme une ceinture. Qui dirait que déjà tant de jours sont passés, depuis que l'Éternel marqua ta première heure. Ah, qu'importe en effet qu'un peuple naisse ou meure, tu restes, c'est assez, car dans ton sein fécond, que de peuples sans nombre, devant sortir un jour du néant et de l'ombre, sont encore entassés. Que de gloire déjà dans le passé perdu, combien de noms fameux effacés par le temps, et de vastes cités à jamais disparues, où dorment dans l'oubli les cendres confondues du peuple et des tyrans. Ô terre, n'as-tu pas pitié de leur délire, quand de ton noble sol se disputant l'empire, ils combattent sans fin, oubliant que, bientôt tombés dans la poussière, ils ne conserveront de leur fortune altière qu'une couche en ton sein. Mais pourquoi souffres-tu, mère aux humains communes, que parmi tes enfants, les uns soient condamnés aux pleurs, à l'infortune, tandis que, triomphant, les autres, enivrés de leur richesse vaine, se partageant tes monts, tes forêts et tes plaines, vers le ciel indigné lèvent un front hautain, jetant aux pauvres obscurs l'insulte et le dédain. Dis, ne frémis-tu pas sous leur poids qui t'opprime, et pour les engloutir, n'as-tu jamais senti, plein d'une horreur sublime, tes flancs prêts à s'ouvrir? Non, car tu sais combien, de sa toute-puissance, l'Éternel est jaloux, lui qui s'est réservé la terrible vengeance et le brûlant courroux. Non, globe intelligent, la volonté suprême t'a révélé qu'un jour, des destins immortels, plus grands que les tiens même, aux pauvres des si bas qu'elle éprouve qu'elle aime, sont promis et gardés dans un meilleur séjour. Ouais, ces fils de ton sein, êtres pétris d'argile, qu'une journée enfante et voit mourir par mille, sont immortels pourtant. Comme un parfum divin dans un fragile vase, cet homme au corps formé de limon et de vase porte un esprit sublime en son sein palpitant, une âme que l'amour de tous ses feux embrase et que le ciel attend. Poursuis donc et remplis ta noble destinée, belle comme une épouse à son jour d'hyménée, redouble de fécondité. Qu'importe si des pleurs, tombant sur ta poussière, de nos jours passagers attestent la misère et la stérilité. Sois orgueilleuse, ô terre, et bondis d'allégresse, car le Seigneur t'a dit, œuvre de ma sagesse, enfante pour l'éternité.